Kumusta po sa indong mga tugang? Salamat sa indong pag-antabay. Ngunyan, nasa ikanom na aldaw na kita kan sa tong pagbasa kan Biblia sarong kapitulo kada aldaw. Kuahuntaan sa tong Biblia asin magandam sa pagsabay sa pagbasa. Mamibi kita. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. O Diyos Ama, an sa imong tataramon, buhay asin mapangyari. Sa giya kan Espiritu Santo, buksan mo an sa mong puso asin isip, sa pagbasa niya mo kan sa imong tataramon. Iniinahagad mi, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Pagbasa gikan sa libro nin Henesis, kapitulo 6. An karatan kan katawuhan. Kan magpoon ng magdakol ang katawuhan sa bilog na kinaban, asin kan nag-araki na sindanin mga babae, nahiling kan mga aki nin Diyos na magagayon ang mga aking babae, kan mga tawo, kaya inagumnindaan sa indang nagustuhan. Dangan nagtaraman kagurangnan, dai ko tutugutan na mabuhay sa kud lamang ang tawo, siya may kagadanan. Puon ngunyan, sakod sa nasa 120 taon ang magiging buhay niya. Sa mga aldaw na ito, asin sa mga nagsunod pang panahon, nagkaigwanin mga higante sa kinaban. Ang mga ini, ang naging aki kan mga aking babae kan mga tawo, asin kan mga aki nin Diyos. Sindaan mga bantog sa kamakukusog ng mga tawo kan enot na panahon. Kan nahiling nin kagurangnan ang kadakulaan kan karatan kan mga tawo sa kinaban, asin ang karigsukan kan sa indang kaisipan sa gabos na panahon, nagmundo siya sa kanagbasol, kunda daw taginibo pa niya ang mga tawo, dangan ibinugtak sa daga. Kaya nagtaram siya, paparaon ko ini mga tawo na sakong linalang, asinan mga hayop, patinan mga gamgam, huli ta nagbabasol ako, kunta daw taginibo ko pa sinda. Alagad, nawilihan nin kagurangnan si Noe. Iyo ini ang istorya ni Noe. Nakaigwa siya nin tulong aking lalaki, si Sem, si Ham, asin si Hafet. Si Noe, iyo sanaan matano sa tawo kan panahon niya. Naglakaw siya sa kaibahan ng Diyos, alagad ang ibang tawo, maraot sa atubang nin Diyos, asin ang daga na pano kan sa indang kadahasan. Nahiling nin Diyos na ang daga, pano na nin karatan, huli sa maraot na pamumuhay kan mga tawo. Nagtaram ang Diyos kinowe. Nagdesidir na akong paraon ang katawuhan, huli ta ang daga, pano na nin kadahasan, huli sa inda. Gumibo kanin arka sa kahoy na goper, na igwanin sukol na 133 metros ang laba, 22 metros ang lakbang, asin 13 metros ang langkaw. Gibuhan mo nin mga kwarto, sa kalahidan mo nin aspalto, ang laog asin ang luwas nin arka. Bugtakan mo manin atop ang arka, asin gibuhan mo manin laogan nin saldang, na 44 centimetros sa pagultanan kan atop asin kan lanob. Gibuhon mong tulong eskalon ang arka, asin bugtakan mo nin pintuan sa gilid. Papadarhan ko nin baha ang bilog na kinaban, tanganing gadanon ang gabos na may buhay. Magagadan ang gabos na yaon sa daga, alagad makikipagtipan ako sa imo. Lumaog ka sa arka, kay baan sa imong agom, ang mga aki mong lalaki, asinan sa indang mga agom. Ilaog mo dyan ang gabos na igwanin buhay, sarong lalaki asin sarong babae, kan lambang klase nin hayop asin gamgam, tanganing magkaburuhay sinda. Magdara ka nin manlaylain na kakanon, para sa indo asin para sa mga hayop. Ginibo ni Noe ang gabos na ipinagbuot sa iya ng Diyos. An tataramon kan kagurangnan.
Mamibig kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, an arkitekto as kan langit asin daga. Salamat po sa imong danay na presensya asin pag-antabay sa samo. Lugod, padagos mo po kaming giyahan sa pagtindog asin pagpamati kan sa imong kahadean digdi sa daga. Tanganing makaligtas asin makaawas kami sa anuman na huma kan buhay. Inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sangaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Mga tugang, nabasa asin nahinon yung nyato ang tataramon kan kagurangnan. Giraray sa aga, basahon ta ang Biblia, sarong kapitulo, kada aldaw.